matur ring Ratu Ida dané sareng sami, ngiring niki raga sareng-sareng nunas ica. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, rikalaning ngaturang ayah, nitenin ring sajeroning pamargi, Ida Betara tedun napak pertiwi, sida sidaning don sareng sami ngamanggihin ring sajeroning kaparipurnan. Pangarepan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dané jero mangku lanang istri sané banget kasuciang titiang, dané jero manggala sareng sami sané banget kusumayang titiang, rauh ring para damuh Ida Betara makasami lanang istri agung alit krama duéné sané banget tresna sihin titiang. Ring sajeroning galah sané becik puniki titiang ngaturang suksmaning manah. Riantukan ring sajeroning pamargi rikalaning puja wali Ida Betara ring wewidangan Kahyangan Tiga, utamannyané ring luhuring dalem, wewidangan Blahbatuh Gianyar, kawéntenannyané pamargi puja wali tangkat. Dumugi astu napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga sareng sami prasida jagat duéné rauh ring sajeroning sadagingnyané ngamanggihin ring sajeroning kasukertan. Ratu Ida dané sareng sami ampurayang pisan. Ring sajeroning seni adat budaya agama duéné wenang patut titenin. Sudah sepatutnya dimengerti dan dipahami secara baik dan benar. Ring galah repengan kali senggara mangkin puniki akéh ring sajeroning seni adat budaya agama duéné mengalami sebuah degradasi, pergeseran-pergeseran, sehingga ring sajeroning seni adat budaya duéné kehilangan taksu, kehilangan jati diri. Napi mawinan? Mapan ring sajeroning pamargi punika iraga aluh élah, ten éling ring sajeroning pamargi, unteng-unteng ring sajeroning pikayun, napi sané jaga pacang kamargiang. Nika téh sané mawinan terkesan seni adat budaya duéné euforia utawi copy paste. Kénkén carané calonarangin pang viral, kénkén carané pang serem utawi setiosnyané. Inovasi punika boleh kita lakukan, kreativitas punika perlu ditingkatkan. Sakémaon jangan sampai menghilangkan tentang esensi arti dari makna tetuek nak muda ké niki. Napi ké untengné puniki, mangda sampun terkesan euforia, surya siu, sehingga arti makna daripada tujuan iraga ngamargiang seni adat budaya punika kehilangan entitas diri. Mangkin, Ratu Ida dané sareng sami kawéntenannyané puja wali. Puja ngaraning sembah, wali ngaraning bali, bali ngaraning banten, ten ngaraning inget sadar. Iraga sadar kadadosnyané masyarakat Hindu di Bali puniki memiliki sebuah srada keyakinan, iraga ngaturang puja wali wantah baktin iraga kén Ida Betara. Ritatkala ngaturang puja wali punika wénten ring sajeroning pamargi unén-unén simbol pertiwiman yasan Ida Betara sané wenang patut kasungkemin, wénten pura napi unteng pura punika. Wénten banten napi unteng banten punika. Wénten barong dan rangda napi unteng barong dan rangda punika pinaka simbol anggén nekeken, ngajegen, mempermudah ruang gerak iraga, meyakinkan kembali akan tujuan iraga madué ané mawasta pura. Mangda sampun iraga ngelah pura utawi madué sesuunan gangsaran pindak kirangan wiwéka. Nah, riantukan agama-agama simbol madué ané mawasta barong utawi rangda, wenang patut karuak, wenang patut kasolahan, wenang patut kasomia, nika kabaos seka unén-unén. Seka unén-unén, seka barong-barongan, seka lawang-lawangan punika wantah pinaka simbol barong, barung, bareng-bareng beriringan sebagai salah satu media refleksi cerminan mangda prasida iraga uning kapining unteng pikayun iraga madué sesuunan. Yén sing saluk tan wasta sesuunan, élingang. Saluk barong suun nika mawasta sesuunan. Unteng ring sajeroning pamargi iraga madué sesuunan punika wantah malawang-lawangan dari pintu ke pintu. Tujuannya napi? Satu, regenerasi budaya. Mangda alit-alit duéné prasida ngajegan utawi ring sajeroning nglestariang seni adat budaya melalui dalam bentuk simbol seni. Yang kedua, sebagai niasa simbol Ida Betara. Barong punika kaplaspas, kapasupati, pinaka simbol wujud Ida Betara, sira sané kastawayang. Barong Rangda punika pinaka simbol mabarungan, mabesikan, mangda prasida dualitas yang berbeda dipadukan menjadi sebuah satu kesatuan. Mangda prasida untengné napi? Kelanduhan, keharmonisan. Nika unteng iraga madué sesuunan. Nika unteng iraga madué barong. Bukan sebagai salah satu kontestasi untuk ajang kontestasi hiporia, matebek-tebekan, suriak siuk, nénten asapunika. Wantah ring sajeroning seni, barong dan rangda punika adalah seneng. Kéngkén iraga nutur wira cerita, wénten satua kasatuayang, wénten lampan. Yén dumun ten wénten sosmed, ten wénten surat kabar, barong ngajak rangda puniki masolah tutur kén pragina. Nika pinaka tontonan, tatanan, lan tuntunan. Tontonan punika pinaka punapi? Sesuluh. Oh, yén nak darma asapuniki, yén nak ngiwa asapuniki, nika wénten wira cerita. Tujuannya napi? Mencerdaskan generasi mangda uning ring sajeroning geguat seni, adat, budaya, agama. Tontonan. Tatanan, setiap pementasan punika memiliki tatanan boya sebuah suriak siuk, napi? Apa sing dadi ijin di igal-igalan? Napi ten dados daging ring calonarang? Kunyang dados, sami dados dagingan, sakémaon bisa dadi kalawaning patut. Ampun, mapan sampun wénten pahné. Yén balaganjur asapuniki ya tetabuhné. Yén prémbon asapuniki ya geguatné. Yén calonarang asapuniki geguatnyané. Ketika seni adat budaya punika mengalami sebuah perkembangan, diinovasi, dikreasikan kembali, harus tetap memperhatikan napi? Mandala, tempat yang dipertunjukkan. Ten dados suriak siuk, ten dados ngawak, yantra simbol yang dihadirkan, tantra kekuatan yang dipertunjukkan, nika harus sesuai dengan situasi, kondisi, ten dados ulah iraga madué akéh braya, iraga akéh madué kesenian, iraga akéh madué jinah, apa sing dadi? Gaé, dados, sakémaon ten patut. Kélingan, seni adat budaya punika punapi antuk mangda ajeg, punapi mangda rajeg. Ajeg punika menang, tetep dalam kondisi sebuah tradisi. Rajeg punika berkembang sakémaon tanpa pernah meninggalkan nilai-nilai tradisi. Napi punika? Geguat pamargin nak odah, nak odah wikan pisan. Prasida ngaryanin minakadi jagat puniki, iraga generasi wantah bisa bertahan melanjutkan apa yang sudah menjadi warisan. Yén ngaé asané durung prasida, napi mawinan? Mapan jaman Kali Yuga, manusa kaliput dening rajas tamas. Pun? Nah, mangkin maosang seni, adat, budaya, agama. Silih sinunggil mangkin wénten calonarang. Akéh ring sajeroning pamargi calonarang punika hanya pemahaman kulit luar punapi. Yén suba nak calonarang ngatag sananing desti nerang jana, ngundang liak urin mai, urin amah, nak nguda niki. Napiké wajib hukumnya calonarang malaging watang-watangan? Ten. Napiké wajib hukumnya calonarang punika malaging tukang ngundang? Ten. Karena kelemahan dalam sebuah pementasan dan kebutuhan pasar, wénten starman masuk dalam sebuah seni pertunjukan. Wénten watang-watangan, wénten tukang undang. Karena napi? Untuk memperkuat kembali arti makna daripada seni pertunjukan. Yén pidan calonarangé sampun jangkep, ampun madaging bondrés-bondrésan, sampun madaging banjar-banjaran, banjar-banjaran punika dadi nak gelem-geleman, dadi nak sakit-sakitan dalam sebuah satu kesatuan pentas. Karena lemahnya sebuah pertunjukan, karena kebutuhan pasar dan perkembangan keinginan masyarakat banyak, masuklah pragina-pragina sisipan. Tujuannya napi? Untuk memperkuat dalam seni pertunjukan punika. Dan masalah benar dan salah, tetapi jangan sampai keliru mendebatkan hal punika. Pun, nah, mangkin alit-alit duéné semarak, yén Ida Betara tedun napak pertiwi, prémbon calonarang mau ngawit, sing ada nak ngrungu, kéwala yén suba watang-watangné pesu, yén suba nak ngurek-ngurek, nak ngundang-ngundang pesu, dados akéh nak nonton. Karena hiporia, ingin mengetahui sesuatu hal yang tidak mungkin bisa dilihat. Tetapi pertanyaannya, apakah sudah pernah dilihat sesuatu hal yang bersifat gaib? Ten. Karena rasa punika tidak mempergunakan tentang sesuluh, sesuluh punika. Artinya dia hanya sekedar ingin tahu tanpa pernah memahami. Semeton, ritatkala calonarang puniki kangkat, wenang patut iraga nitenin. Unteng pikayun nak nguda niki, wénten napi ké niki, mangda sampunang terkesan hiporia. Niki kabaos watang-watangan, boya watangan bener. Karena konsep Calonarang punika, Ida Betara tedun napak pertiwi, nyambahin ngamerta, mapica ané madan wara nugraha, pang landuh jagaté. Mangkin niki watang-watangan pinaka simbol srada, da jata brana, antiang-antiang toh tiang, pinaka srada yakin para banyak, kén Ida Betara bukan sebuah ajang kontestasi. Suudné bangun kang adik takah ten. Niki simbol pinaka baktin ragané. Yéning watang-watangan ten wenang makerik kuku, ten wenang maitik-itik, élingang. Mati dalam tatanan ajaran agama Hindu punika punapi? Yéning sampun wénten nyiraman nak idup, nyiraman nak mati. Yén sampun watang-watangan dalam tatanan Calonarang, madaging makerik kuku maitik-itik, bangké puniki. Berarti konsep daripada pementasan Calonarang punika ngletah minakadi perlingan Betara, ngaba lulu ke tengah semua, éling, tengah pura, élingang. Berarti ilang ampun mengalami degradasi ampun pertunjukan punika, letah dadosnya né kalang duéné. Éwér kramaé, menék ke balé banjar, ke balé kulkul, kéngkén suaran gendong di désa tu, tepak mati bewatangné. Ila-ila, élingang. Pertanyaanné manakin mangdi, béh sing suéca Betara kalah watangné boya, karena keteledoran kejadian punika terjadi, karena kita yang membuat ruang punika terjadi. Nika kabaos, ila-ila dahat, pingit akena. Yén dong sesajané nawang, Calonarang niki mataksu mataun napitan, aluh. Kadung watangné pulas benas sing makerik kuku, jemak lulun semoé, kepah-kepuh randué, atur segan, atur buah, teka pun. Sananing buta bukti jin sétan pasti karauh. Tapi mawinan, mapan undang nan sarana upakara banten. Mangkin semeton yén kanyingakan Calonarang Gelah Batuh, wénten tan sane ngrauhin, wénten cucu kelod kauh sareng lima, luh, luh, muani, muani sisané benda dua. Kelod kauh makaman dua entut, dados cingaké. Yén tan percaya, sungsang raga mrika, belit kamané dua entut, selangkah, selangkah duéné cingakan. Yén cingakan ampun malaib. Yén malaib pasti ke Buddha. Ketika kita ingin melihat positif menjadi negatif punika, iraga harus nyungsang. Ongkaran ganda ke dados ongkaran sungsang. Artinya ini ketika iraga hiporia mengikuti Calonarang punika tan kacingakan napi. Pun, nah mangkin pianukan niki kabaos Calonarang jangkep, wénten prajangan, Ida Betara napak pertiwi, madaging sisia, madaging watang-watangan. Mangda prasida jangkep tur manik tasak Calonarang duéné mangkin punapi? Wenang iraga patut ngatag sananing aneluh anesti ranjana, sananing desti ané ugig ring sajeroning pamargi. Boya ané sampun telep ring sajeroning ngisep sari. Ring sajeroning pamargi Calonarang puniki ngundang ngatag tujuannya napi? Wantah mangda prasida iraga madué rasa nunggal batin iraga kén Ida Betara sané malinggih ring Gelah Batuh. Tiang ten sakti, Komang Gases ten sakti, ané sakti Betara ring Gelah Batuh. Élingang, di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Da masebeng iraga ririh, masebeng sakti, ngaba prabot utawi ngelah Betara ring jumah aba iring, ten iraga sembah sungkem ring linggih Ida Betara, ten wénten artin. Mangkin titiang aturang ayah, wantah milih minakadi duén tri kahyangan sané malinggih ring Dalem Gelah Batuh, semeton titiang sané wénten ring ajeng. Ring wewidangan Gianyar, untengnyané ring Belah Batuh. Gumi niki wantah gumi pingit. Napi tan wénten ring Belah Batuh? Sami wénten. Mangkin wénten ya semeton titiang riki sané seneng melajah, ngulik sastra, melajah ané madan dasa bayu, dasa guna, dasa aksara, kanda pat utawi setiosnyané, kéwala ugig pamargin ragaé. Biastun dados balian, pemangku, dados sulinggih, dados napi ja. Melajahang sastra, ugig pamargin ragané, mriki dados pintonin watangan duéné. Yén ten mrasidang watangan duéné, sekan gamel telung balung dados. Yén ten mrasidayang, niki gerong duéné dados. Yén ten mrasidayang, pemangku prajuru utawi panjak wet Dalem Belah Batuh dados. Dados mintonin. Pak Mang, adi tiang urin Pak Mang mintonin, kan Pak Mang né ngundang watang né urin mintonin, muda tiang mataken. Jero bakti ten kén duén Dalem Belah Batuh? Taén cingak Betara di Belah Batuh? Taén ajak morta? Taén ajak magelut? Bakti ten? Urin sirep dini bani ten? Amun kena nyakep melimut tiap hari di gelar batu. Yén sira purun. Kolér semeton titiang riki kuat belah batu. Segan gamel tiangé polos. Gerong tiangé polos. Kuat krama belah batu polos. Dané jero mangku polos, tan nyabuk, tan madua para. Sira purun mintonin Calonarang niki, tiang masila urip yén karagaé kaon. Napi? Purun sapunika, tiap hari raga nyakep pengtangan ring belah batu, gelem nyamai meluas ngenah nyakité. Tiap hari raga nyakep pengtangan ring belah batu, peteng lemah bagai sing lah apa, orang raga sakit tengken nyama misan pisaga. Élingang, ten ana wong swastia nulus, tidak ada manusia yang sempurna, yang menyebabkan semua nika terjadi wantah iraga. Sangkaning belajar, wénten keturunan, wénten meli, panugrahan Betara té raos tiang mangkin. Rikalaning iraga jaga pacang nunas ica tangkil ring linggih Ida Betara. Punapi sesuduknyané? Wénten pijaya pejati pinaka dasar, wénten madasarné antuk sanggah cucuk. Yéning sastra ngidup ring sajeroning dasa bayu, dasa guna ring sajeroning angga, sang, bang, tang, ang, ing, nang, mang, sing, wang, yang. Nika dasa bayu, dasa guna, walih kakena. Menadining ya wasimana i atabasa. Ada dadua ongkara ngadeg, ongkara sungsang. Balik dadi yedot iraga ugig, balik ongkara ngadeg dadi sungsang. Tan lepas kalawaning ang, kalawaning ah. Idup ngasara di tengah basangan, wasta nyap nyit. Apa doné? Dadi bojog, dadi celuluk, utawi setiosnyané. Nika angkihan nika. Pun, yén panugrahan Betara, ngrana sika iraga, titiang jaga pacang nunas ring dalem, ring Prajapati, ring Pengulu Setra, utawi setiosnyané. Makta upakara banten, nginut ring sajeroning ajaran Tantra Birawa duéné. Nunas ica pamargi ring Ida Hyang Birawi, ampun kawéntenan tunas. Pun, nika wénten ampun ceciren. Genit sikut kuping duéné, nggih, genit boong duéné utawi ring sajeroning selangkang duéné maka sami genit, yéning sampun genit, nika unteng pikayuné. Wénten ring kelod kauh, pican Ida Betara, yéning Prajapati, yéning Kahyangan utawi Setra, tunas duduk to, warnané apa? Putih, barak, selem utawi setiosnyané. Ambil punika unteng mangkin kalangan api. Ras panugrahan. Pun, mangkin ring belah batu wénten nak polih panugrahan Betara riki. Kéwala ugig pamargin ragaé. Amati-mati wong tanpa dosa. Nyakit ring nyama anakné suba sakit, singsal ring sajeroning pamargi, ngujar aperdas, ngujar ala, utawi setiosnyané. Yéning wénten, dados kintoning watang duéné. Yén ten kénten, sakadi itu tiang wau, dados kintoning krama wet belah batu sané sumangem ring duén dalem belah batu. Pun, nangga sampun titiang akéh matur ring Ratu Ida sareng sami, ngiring jadikan pementasan puniki sebagai salah media totonan, tatanan, lan tuntunan mengedukasi mangda sampun ningarga lepas kapining kabuat nak odah. Pun, pemutar atur, sebeten anak, seduuran langit. Tiang ten ngundang pagaén manusa malih, ulian nglajah, panugrahan Betara. Manut ring sajeroning wacaning sastra, tan ana saluiring kenang panugrahan marawatening Dalem Gunung Agung, Dalem Tolangkir. Tumedun, ana marawatening Setra Gandamayu, paican Ida Betari Uma, kadadosnyaning Hyang Betari Durga, kabaos Panca Durga, gabih antuk Sang Kalikamaya. Silih sinunggil mawasta Hyang Birawi. Panugrahan ring Pengulu Setra kagamel antuk saluiring catus pata, petluan, guwa melok, kagamel antuk duén Ida Betara ring Dalem Nusa Penida. Sugra pukulun, Ratu Gedé Mas Macaling ané ngelar ring sajeroning Panca Taksu, silih sinunggil pangiwan pangeliakan. Pun, ring belah batu wénten sané nglungsur ngiring panugrahan Ida, kéwala ugig pamargi. Tiang ten maos ulian rajah malih, panugrahan Dalem belah batu jiringan. Kahyangan Prajapati Setra belah batu jiringan. Dalem Nusa jiringan. Kéwala ugig pamargin ragaé. Pintoné niki dados. Seka gamelé dados, kadi atur tiang wau. Dados, bukan tegané, sami dados pintoné. Yéning sampun sungkem ring Dalem Blahbatuh, yén ragaé kelod, yén ragaé sengsara segala, yén misalnya masih lurun urip. Dados nadak caru ring Dalem Blahbatuh, sampun madua kali. Pun, yén ten mrasidayang, sugra, pakulun, duén Ida Batara ring Kahyangan Tiga Dalem Blahbatuh, sané malinggih ring Dalem Pangulun Sétra Kahyangan Dalem. Rauh ring Catus Pata, ring Petuan, ring Guok Melok. Matangi! Tiang pinaka pangayah juru sapuh Dalem Batu Sari, ngutus sananing pangrencang, jin, sétan, dedemit, gamang, memedi, anja-anja, yaksa, yaksi, duén samar makasami, matangi. Laba sampun, segan pamendakan sampun, sang sapasira ja. Panjak sané riki tan satinut, penonton sané riki tan satinut. Ngujar ala, ngujar apergas, ngomong kasar-kasar, angawé rered minakadi palingan Dalem Blahbatuh, mangda I Déwa ngrangsuk ring Siwa Dwara anggan i manusa. Boda dados ngametuang kabiahparan. Keputusan ten manggul, bulihnya ring sajeroning keputusan dalem. Élingang, ila, ila dahat. Yén ten mabukti, tiang kesét kuping niki. Ampun ngaja wéra, ring genah dué ngatur ngayah. Suksma, menawi iwang, titiang Usuk Agung, Singapura, ngiring lestariang, ajegang, minakadi seni adat budaya agama duéné, mangda ngancan nincap pralingan Ida Batara ring Dalem Blahbatuh. Om Santi, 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 Om.